Makgulong A Matala. O sana odimo e robon le sekoto metsotso ka morago hora ya borobonga motho motle e dumela ka jeno taba tsa ka dingata empa ke kopa fela re ketle ke mabenkeleng a ke khutla mabenkeleng re kene tabeng tseo ko tshwaretseng tsona kara le nnaneo le holo ditshebeletsong tsohle kare hola khotla la khatso la Afrika Borwa le nnaneo la Makgulong A Matala ntumelle hona jwale ke mabenkeleng nahana o so phela lefatsheng leo ho senang sealemoya lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba nahana o so phela lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela metla ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa ho kenela ditlhodisano nahana fela meralo ya metheo ya dikgokahanyo ya Afrika Borwa e a utsuwa mme sena ke bothata bo boholo e ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters re metsotsong e leshome le motso le monga ka morao hora ya borobonga ngwana mme ke a leboha ha o kena ha hao ka khutso ho sena ntwa ke a leboha ha o kena ha hao ka khutso ho sena dipuo tse swabisang ho na le mothemeng ra fihla o sengona ha hae a kene ka dikgoka a kene ka dipuo tse swabisang o ske wa iphoqa o ske wa iphoqa o ske wa itseisa ka batho seno seo se etsang ha se a loka kena ha hao ha o kgathetse pomole o robale ke a leboha ha o etsa jwalo tla bo entse mosebetsi o moholo ho ena le hore o etsetse bana marata ho ena le hore le wena ka bo wena o iketsetse lerata ha ke bele hape o seng hona ke tle ke bue le ngwana ya ileng a sokodisa bosung bo fitileng sokodisa le wena o seng hona ngwana ka se bophelo nthweo ha se bophelo ho tella ha se bophelo ho tella a se bohlale ha o tella o ske wa nana hore bohlale ha o tella o ske wa nana hore o tseba haholo o a iphoqa ha se bophelo nthweo ha ona ntho e nyonyehang jwalo ka ngwana a tellang ha ona ntho e bohloko jwalo ka ngwana ya tellang ngwana ya tsebang haholo ngwana ya iponang ya nanang hore yena o betere o ske wa tella batswadi ba hao o tla itshola o ske wa tella batswadi ba hao ha ke bue le wena ya hlolehang le o hlapisang kgonae empa o ja tjhelete ya hae ha o kgone le ho hlokomela nkgone yona ya o fepang o ja tjhelete ya ka sehloho o etsa phoso modimo tla mo hopola o tlalla hlomphang khonao o hlomphele ntatemolo wa hao hlompha o a tella mme o tella ha hao ho ya tina ebile ho ya nyonyeha ho bohloko ampe o tellwa ke ngwana ho tla pelo ka hare ho tabola maikutlo o tellwa ke ngwana
ke bue le wena setlogolo se tellang wena setlolo se tellang o ska tena nkgonao ka o re motelle le wena khutsana e tellang hona le khutsana tse tellang a bohloko tse senang le teboho o ske wa tena hlompha metsotso e 15 hantle fela ka morago re a borobong lenaneo ke la Makgulong A Matala le tlang ho wena sonta se seng le se seng bekeng motho e motle kgotso a kontumelle hona jwale re jwale re nke leeto le matla mmoho le wena ke fetise le matshediso a ka ho ba hlaetsweng ke tse bohloko phephi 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 ho tlaloka era ke tloa ka ro Afrika Borwa o ntumelle ke tle ke tshele noka ya mohokare ha ke tshela noka ena ke tle ke kene ho tona kgolo e ntjha ya Lesotho re a leboha hle ntate Sam Matekane modimo wa o etse hantle modimo wa o baballe modimo wa o sireletse shaba sa Basotho ke seo moetapele Lesotho ke leo moetapele modimo wa o fe bohlale a o fe bohlale bo wa kileng a bofa Salomon jwale ke nako ya hore o tsamaye leeto le matla tona kgolo ya ka ke bone Basotho ba kgotsofetse ba bina ke bone le lebala leo la dipapadi ka moo le neng le tletse ka teng ntate Sam Matekane Lesotho ke leo Basotho ke bao modimo a o fe bohlale a o pate o ko botse ho bakileng ba setulong seo o ko ba botse hore bana beso diphephetso tseo le ileng la kopana le tsona ke difeng diphephetso tseo le kileng la kopana le tsona ke difeng ke o kae mo ileng ha e ba thata o ba botse ntate o ba botse ntate ba kileng ba setulong seo leng ho sona e re ha o qeta o ba botsa o botse le sona setjhaba sena seo se etelletseng pele o kene setereke ka setereke ditereke tsena tse 10 tsa Lesotho di ikutlwe di amole ka tsela e makatsang di ikutlwe di le ka hara lerato la boetapele ba hao kaofela tsona di le jwalo ba ikutlwe ba le ka hare ho lerato la hao ntate kgotso motle ntho dingata bophelong empa seo nka buang le wena ka sona ke hore bophelo le ha bole jwang ngwana mme ithute wa moela ntho tse ding tseo kekeng wa di tjhentjha tseo kekeng wa di fetola a kobele pelo ya o amohela ntho tse ding tseo tsebang le wena hore tsena nkeke ka di tjhentjha me nkeke ka di fetola ha bothata bo hlahela o ske wa leka wa lahlehelwa ke tshepo o ske wa leka wa lahlehelwa ke tshepo
bojwalo bophelo bo dinthonto ha ona motho a itseng ho wena bophelo mona o tla tsama bothebelele ha ona motho a itseng ho wena bophelo mona o tla fumana dintho di dutse fela le khale o ske wa leka la tshepo a ntho di uthatafalla ha mathata bophelo a shebana le wena nako nngwe ona mathata ao ke ona mathata a tlo o pholosa nako nngwe ona mathata ao ke ona mathata a tla o fa phunyeletso bophelong ba hao re phakisa o thothomela ha re kopana le mathata re phakisa o tshowa ha re kopana le mathata re phakisa o lahlelwa ke tshepo ha re kopana le mathata ona mathata ke a o jwetsa ngwana mme ke ona mathata a tlileng ho phamisa monne mongwe ke ile nka a pokola e phela e lahlela ka hare ho lebitla yaba o ntsa tshela mobu ka hara lebitla lena yaba o ntsa tshela mobu ka hare ho lebitla lena yaba pokola e ntse e palama e ntse e nyoloha hanyane yena o ntsa tshela mobu a halefile a sa batle le ho e bona a re wa e bolaya wa e qeta a halefile a ntsa tshela mobu ya nna ya phahama e ntse e palama hodima mobu ona ntseng a o tshela ka hare ho lebitla yena a re wa e qeta itse a phaphama a fumana hore pokola ena ke ana a jwalo mathata nako nngwe a jwalo mathata feta mathateng ana feta ho ona o ske wa balela o ske wa rohaka feta ho ona mathatana a watlela mona o tla dula ka hara mathata a watlela mona o tla phela ka hara mathata ona mathata ao a tla o fa phunyeletso metsotso e 30 ka morao hora ya borobonga ke Makgulong A Matala ke Sontaha bekeng matsatsi ana re phela ka hara ntho tse re tshosang matsatsing ana re phela ka hare ho dintho tse etsang hore re lahlehelwe ke tshepo motho e motle botsa nna o ske wa leka wa lahlehelwa ke tshepo le a maemo a ka ba jwang wa etsala hore maemo a be mabe wa etsala hore ho nkge ho sabola wa etsahala mohlomong ke bua le wena hona jwale ho nkga ho sabola mo leng teng ngwana mme ngwaneso o tla feta mono ke pula fela ya mathata enang e tla khutsa pula ena ka tsatsi le leng e tla khutsa metsotso e 28 pele ho hora ya 10 ke Sontaha bekeng ka jeno ke Sontaha bekeng o le tsebe letsatsi lena letsatsi la hao morena ke letsatsi le leholo lena ngwana mme ke buile le wena nako nngwe o robeile jwalo maikutlong rojwa ke motho o neng o mo tshepa rojwa ke motho ya o ne o sa hopole gore o tla utlwisa bohloko wa ho lokile o tla feta moo modimo wa tseba mme o tsebile gore yena enwa ya pela hao nako nngwe o tla o fetohela modimo o tsebile oupa ke a leboha ka Limpopo o mmametse ka kanale ya 8.6 ke a leboha Tebokgo le wena ke a leboha Julius Makalenga yahle ke re ho wena modimo ke eo AK Alfone ke na le wena Poloko Noko wa mmolo wena Tlalenga ke na le wena Mohau Makgalemele Isaac Petloa ke na le wena hle re thabile le wena Mojalefa ke na le wena modimo o tsebile mme wa tseba hore yena o no mo tshepile o tla o phoqa o tsebile modimo o tla feta moo e re ko jwetse o tla o makalla motheng hore na o fitile jwang o entse jwang o tla ipotsa dipotso o bole ka nqane
that's why modimo tlo o hlonolofatsa o ska latlha tshepo modimo tla o hlonolofatsa modimo o tla o etsetsa mohlolo o keke wa kgolwa gore ke wena ya fetileng mo moramaine ke utlwile ngwana mme a kontumelle motsotsong ona ke tle ke kene taba ke ena mommamedi ka jeno lena go na le moo ke kopang gore rona le wena re tle re ye teng go na le mongodi e mongwe o kileng ka bala buka ya hae mongodi enwa lebitso la hae ke Katole ha ke bala buka ya hae o bua ka motho ya dulang a hlorile o re ho na le motho e mong ya dulang a hlorile o re bophelo ba hae o bo qeta a hlorile o re letsatsi la hae ke letsatsi le bang bohloko ka nako tsohle mongodi enwa o re ho na le motho ya tsebang ho nwesetsa ho hlora ha hae gore ho na le motho ya tsebang ho fepa ho hlora ha hae o re hape ho na le motho ya tsebang ho fepa ho hloka thabo wa hae motho enwa ha ana thabo bophelong ba hae empa letsatsi le letsatsi o kgona ho fepa tlhokeho ya thabo ena eo a leng ka hare ho yona o re ho na le motho ya jwalo ya kgonang ho phela ka ho fepa ho hlora ha hae o re ho na le motho ya tsebang ho phela ka ho fepa ho hloka thabo wa hae ha tloa mongodi enwa o re ho na le motho ya tsebang ho fepa le bokgopo ba hae ho na le motho ya phelang ha hae motsotsong ona kapa mo a phelang teng e ka ba mapolasing e ka ba metseng ya ditoropo hohle mo a phelang teng o tseba ho fepa bokgopo ba hae ke motho ya kgopo mme o dula a fepa a nwesetsa bokgopo bona ba hae ka nako tsohle bana ba hae ha ba phele ha monate mosadi a phele ha monate monna ha phele ha monate hobane o tseba ho nwesetsa bokgopo ba hae o tseba ho nwesetsa le tlhokeho ena ya hae ya thabo yeo a leng kare ho yona o na le motho ya jwalo bophelong o re ho na le motho e mong bophelong ya tsebang ho fepa ho se kgotsofale ya hae o re o a tseba a re wa kgona ho fepa ho se kgotsofalo ha hae a re tsela yeo a fepang ho se kgotsofalo e ya mo makatsa kana a re mpa ho na le motho ya jwalo amen ha ke tsebe rena ka jeno lenaneo la Makgulong A Matala le hokae ha ke tsebe rena lenaneo la Makgulong A Matala le mang ho na le motho ya tsebang ho fepa le bokgopo ba hae ho na le motho ya tsebang ho fepa bophelo mpe ba hae o ya khona o na le matlano hore a di fepe ntho tsena kaofela lelapa le hloke thabo bana ba hloke thabo yena ka bo yena a hloke thabo le moo a le mosebetsing le moo a leng teng mosebetsi wa ke o fepa sena se sebe se wa phelang ka hare ho tsona ke a o leboha ngwaneso o mmametse o le ka mona ka Balfour wena Kgathebe ke a o leboha Mmelusi ke na le wena ho sengona naneong la Makgulong A Matala o fepa eng o nwesetsa eng bophelong ba hao ngwana mme ke eng ntho e kana yeo e fepang bophelong ba hao ke ntho e kana e etsang hore o dule o hlorile yeo e fepang o re bothata ba o dula o hlorile ke hobane o ya kore o fepa ho dula
o hlorile o re bothata bo etsang hore o hloke thabo ke hobane o dula o fepa tlhokeo ena ya thabo ebile o kgona le ho inosetsa ha qetile o re madi a hao a matha tlhokeo ya thabo o re madi a hao a matha phepo ya bokgopo o re madi a wa jwalo kore ha ngola mongodi fela ho na le mo wa yang teng wo a o shebana kona jwale re metsotsong le 10 pele ho hora ya 10 ke kopa ho ya mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng ke tlo o fa hore na o re seo ka se etsang o re ske wa hlola o fepa ntho tsena kaofela re ke mabenkeleng nahana o so phela lefatsheng leo ho senang sealemoya lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela mmino o ratang kapa tsona ditaba nahana o so phela lefatsheng leo ke keng wa kgona ho mamela metla ya mananeo ao seng sealemoyeng kapa ho kenela ditlhodisano nahana fela meralo ya metheo ya dikgokahanyo ya Afrika Borwa e a utsuwa mme sena ke bothata bo boholo e ba karolo ya batho ba tlisang tharollo ka ho tlaleha diketso tsena molaetsa ona o tlisetswa ke National Association of Broadcasters. wo motle ke tlo ya ho ntate moruti maine jwale mongodi ona thole ha bua o re ha o batla o re ha o batla hore o pholowe bothateng bona ba ho fepa tlhokeo ya thabo bothateng bona ba ho fepa bokgopo bothateng bona ba ho fepa pelo embe o re inehele o re seo lokelang ho se etsa ke hore o inehele ka ba ka opola pina yane hearing I surrender all I surrender all to Jesus ore inehele ere ke late moruti maine mora maine dumela o sengona khotso mo fokeng ntate Motau moruti wa ka ke o dumedisa o sengona le nnaneng le matla la Makgulong A Matala mongodi ena ke ne ke itse ke tla ke ipenako hallelujah jalo ka ha ke le mong wa baruti bao buka e le lelomolo ho nna amen and amen empa e re keng ke qotse ditaba molomong wa ha le o hloka thabo ha batho ba bang o re le yena ka boyena o khona o re le wena o le Motaung le wena o le Mofokeng ho etsahala hore wena ka boyena o ipepe ho hlora o be o ipepe ho hloka thabo o be o ipepe ho ba le bokgopo o re hona le motho ya khonang yena ka boyena hore a etse ntho tsena a ipepe e mong yena ha ipepa ntho tsena o ipepa hore a hlorise batho ba bang ya re ha qeta ntate maine ho ba jwale ke ya hore nya 10 leqhepeng lena la 1 super bukeng ya hae ha bua o bua mantswe yana o re motho bophelong ba hao ho lokela ho fihla nako eo tlameng hore o re jwale ke a inehela morena ipha wena ka hohle ya re ha qeta o bua mantswe yana ntate maine ke ka ho ka jeno moya wa ka o llelang hore Mofokeng ene motle ngwana chifi ha ke a hlalose mona o re ha qeta o re hona le ntho e kgolo yeo Jesu a kileng a bua ka yona a re motho ya na le dintho tsena kaofela hona le mo Jesu a kileng a re ho lehlonolo ba bonolo wena ntate moruti maine o a tseba hore ko kae mono
jwale o kore ke wena ya tla phetha mosebetsi ona ore ha ya man ore mongodi enwa ore ha so inehetse Yeah. o so fihle boemong ba o inehela o tla kgona o utlwisisa hobane Jesu a ile a re ho lehlonolo ba mohau hobane ba tla hauhelwa moruti maina ke a tloela metsotsong e 10 ka mora hora ena ya 10 re tla be re ya mabenkeleng mosebetsi kwa hao mofokeng e motle ngwana chifi phamisetsa letsoho wo ore jale ho buleile sefofane se ka nyoloha moruti wa e re ha ke nyoloha ntate Motaung ke re mongodi eno ihlile o ile a hlodisa bukeng ena e halalelang hobane a keke a bua ka tsela e jalo fela o bo sena taba e ileng a e qotsa ya ba e fihla e dula pelong ya hae ntate Motaung dumellana le nna hore mantswe ao a ileng a qotsa ke ha morena Jesu a le ka hodima thaba hai a sena fela le barutuwa ba hae empa ho ena le matshwele hape jwale ntate Motaung taba e batlang e makamakatsa ke ena kakata mamedi o tla ba ipotsa hore na re ho kae ke kopa hore ke kenye reverse ke kgutlela morao modimo ha fa moshe melao ya 10 ha mo fa matlapa moshe o na le ka hodima thaba bibili bua mantswe yana ntate Motaung momamedi ha ka mathela ho yona bukeng ya Exoda khaolo ke 19 temaneng ya 18 e re thaba ya Sinai e ne kubella musi ka hohle hobane Jehova ona theohetse ho yona a le mollo a bile re musi wa yona wa lopalela hodimo mme thaba yohle ntate Motaung ya reketla hobane boteng ba modimo bone bo le sebakeng se haleluya re testamenteng ya khale empaneng jwale ntate Motaung moruti wa melao yena eo moshe modimo a mo file matlapare melao ke ena re bona morena Jesu a hlella ka hodima thaba ho o tsa mongodi re ha ngola kgafetsa o ntsare ho lehlohono ntate Motaung ha re ka ranka lentswe lena kutlung ya sekgerike re ka nna ra sebedisa mantswe yana ya thabileng yeo pelo ya hae thabileng ke yena ya lehlohono kakata Motaung morena Jesu Kriste matshwele a maholo a tswang Galileya ba bang ba tswa Dikapolisi ba bang ba tswa Jerusalema kaka ba bang ba tswa mosawane ho Jordane ba bang ba tswa Judea ba ntse ba mo setse morao kakata mathela bukeng e halalelang evangeling ya Mateo khaolo ke ya 5 haleluya le khapeng ntate Motaung ke ya tsaba bibele ya ka e tsamaelana le ya hao Makgulong A 765 ka fihla ho yona moruti wa ka ntate Motaung temana ya pele ba sere Jesu ha bona matshwele Jesu ha bona matshwele a nyolohela thabeng mme hobane a dule barutiwa ba hae ba mo atamela ntate Motaung ha a fihla thabeng ha mai morena Jesu a dula ntho tse ding di batla re ke re di dulele fatshe ntho tse ding di batla re behelle dintho tse ding ka thoko re dulelle fatshe o reng jwale maina o reng jwale ntate Motaung a dula fatshe a dula fatshe hona le sebini se seng a sebina se kwahlelwa phantsi kwahlelwa ke kopa tshwarelo ntate Motaung bua moruti kakata sebeletsong ye buang Sesotho ha dula fatshe ha ralwa haleluya ha rerwa bophelo ba ka morena Jesu ha fihla ka hodima thaba
yena e fapane le ha ya Golgotha hobane ha ya Golgotha ka hodima thaba Yes. jwale o ene ke tlolena morena Jesu re ha di eme di botse a ke re dule fatshe Yes. e re ke re lokise ntho tse pedi dintho tse tharo hobane bothata ke bona ntate Motaung morena Jesu Kriste ha re fela ba dule fatshe Amen. ho na le dintho tseo a batlang ho di lokisa Ah. ho na le dintho tseo a batlang ho di beha hantle mme ntate Motaung ke a hopola ke kopa o ska ba wa tloha leqhepe leo re leng ho lona ha o ka mathela leqhepe la 878 878. ntate Motaung Moruti ke a teng a ke tsa tjena 879. momamedi wa iposa re ya kae re ya ho diketso tsa apostola kgaolo ke ya borobedi temana re nka e le nngwe temana ya 20 a nang le motso le mong 878 ke ho yona diketso. diketso chapter 8 ntate Motaung sheba temana ya 21 Temana ya 21 ha ona kabelo le ha ile tokelo tabeng ena hobane pelo ya hao ha ya loka pela Modimo. ntate Motaung mansuyana a tla ka mahla e le Petros ya buang hore ha ona kabelo le tokelo Tabeng ena tabeng ena hobane pelo ya hao ntate Motaung ha bui ka diaparo tseo ba di apereng ha bui ka dikoloi tseo motho a nang le tsona ah ha bui ka square footage sa ntlo ya hae ha bui ka position yeo a nang le yona ha bui ka connection yeo a nang le yona Petros o bua mantswe yana o re lebaka le sa o neheng tokelo ke pelo ya hao ntate Motaung re tlotle ho mongodi ke ne ke re ke etse fiefielang koko a tswana hai jwale ntate Motaung Petros o re bothata ba hao ke pelo ya hao ha qeta hore ha ya loka pela Modimo. ha o bua ntho ye nngwe empa pelo ya hao e mpe molomo wa hao wa khona hore ka o a babasa empa pelo ya hao e fupere dithohako temana ya 22 Haria ho temana ya 22 hlo o bake bollotsane mbona ba hao mme o rapele Modimo. o ya mantsweng a mongodi a o qetela hore go tshwanetse o be le nako ya go inehela Baka surrender. o sho jwalo Petros o re iketsetse molemo o le mong Hlo bake ba ka bolotsaneng bo ba hao bolotsana bona ha se ba mang kapa mang ke bolotsana ba hao ba hao. ntate Motaung motho ena ke ena ntseng a fepa bolotsana ba hao Hallelujah. Jo. ke ena ntseng a nwesetsa bolotsana ba hae ke ena ntseng a otla bolotsana ba hae Petros o re jwale baka bolotsaneng bona ba hao ke a di bona dintho kaofela ke a o bona o motle empa baka bolotsaneng ba hao ha ke hana o na le maemo ha ke hana o na le tjhelete bothata ba hao o molotsana baka bolotsaneng ba hao ntate Motaung ye hlolang pelo ya ka kena ke temana ya 20 a nang le metso e meraro Rea temaneng ya 23 hobane ke a bona o ba o tletse nyoko e babang haholo Jonna o we. finelletswe ke bokgopo. ntate Motaung o bolella monna ena hore ntho e ke e bonang ho wena ke hore o tletse nyoko Ebile o finelletswe ke bokgopo. bokgopo bo ithatetse ka wena ntate Motaung ke shebile nako ha re ya mabenkeleng Lesedi FM le hae le mofuthu. Maine kakata ngwaneso mosebetsi ntate wa hao. Motaung morena Jesu ha hlwa thaba momamedi di kgutletse leqhepeng la 765 thuto ya thabeng
mahlono a dula maina gore Jesu a dula a dula fatshe a re ke kgale o eme jalo ke batla o dule fatshe roropa ntate Motaung ke kopo ya ka gore momamedi a ska ba ya kae kapa kae ke kopa dule fatshe re ke re lokise ditaba hallelujah morena Jesu a hlamisa molomo wa hae bebele re a ba rutare ho le hlohonolo ba fumanehi moyeng hobane mmuso wa mahodimo ke wa bona maine hlalosa hore ntate Motaung hey ho le hlohonolo bao meya ya bona ihlile ikokobeditseng ba sa phahamang ntate bolela hore ho le hlohonolo ba sa ikokomosang jalo ka bohobe bo tshetsweng east ho le hlohonolo bao dipelo tsa bona di dumelang ho ya fatshe hallelujah ntate Motaung ba fumanehi moyeng hobane bao ba jwalo mmuso wa mahodimo ke wa bona temaneng ya bone ntate Motaung ke kopa o shebe hape morena Jesu o reng o le hlonolo ba llang hobane ba tla tshediswa ore ho le hlohonolo ba llang maine hobane ba tla tshediswa ntate wa tshediswa rona ha se a lefatshe lena yes empaneng re a tseba hore le ha re karalla hona le yana le sakatuku ya tlotla re phula morena Jesu re ho le hlohonolo ba llang ho le hlohonolo bao dipelo tsa bona di dulang di sisa ka nako tsohle mpa ba sa busetse bobe ka bobe ho le hlohonolo ba jwalo ntate Motaung ba tujwang empa ba ntse ba hlohonolofatsa ho le hlohonolo ba jwalo ntate Motaung ba etswang hampe empa ba ntse ba etsa hantle yes morena Jesu re ha o ntso lla jwalo o re tlo tla tshediswa temana bohlano re sa bua mantswe yana ho le hlono ba bonolo yo hobane ba tla ja lefa la lefatshe ntate Motaung ha re ba tla itjesa kapo ntumelle nke ke shebe temana ena ka leihlo le leng a ko shebe poka ore o le hlohonolo ba bonolo roropa hobane ba tla ja lefa la lefatshe kakata wa tseba temana ena o bolela hore ntate Motaung ba tla newa ke lehodimo ba tla fuwa ke modimo bothata ke bona ke ha rona re batla ho ipha nako tse di ntate Motaung re kgangwa ke dintho tseo re iphileng tsona nako tse di re akwa ke dintho tseo re iphileng tsona empa morena Jesu temaneng ena ya bohlano re ho le hlohonolo ba bonolo momamedi mamela hantle o seng ha kajeno lena ho a hlokahala ho tloha moo re qadileng teng hore re be ba fumanehi moyeng ntate Motaung ho a hlokahala hore re se ke ra iphethetsa re tsebe hore re lwanelwa ke modimo mme haeba re llele ho yena temana ya bohlano e re a kobe bonolo ntate Motaung bonolo e re ke bohlalose ha se taba ya ho bua hantle bonolo ha se taba ya ho bua mantswe a tsikinyetsang ditsebe tsa batho bonolo ha se taba ya hore o buela fatshe bonolo ha o bolele hore moruti maine emella kang ena voice ya hao ha ya phahama empa bonolo ke taba ya pelo hore pelo ya hao ihlile ya robe pelo ya hao e bonolo pelo ya hao e a jiwa ke sa morena Jesu a se buang hore o le hlohonolo ba bonolo ntate Motaung hona le batho ba thata ka ntle ka batho ba pelo tse thata a ke re emise mona hobane haeba o se bonolo o ba thata ya maine lesedi a le lesio le fifi le teng hallelujah tumelle ke re ha o se bonolo o ba thata na le batho ba thata ho na le batho ba thata hle shebe ngwana motho a sotleha maine
moruti Maine emisa lenaneo la Makgulong. tsamaya Maine. Motho pelo ya hae e be thata. Tate Motaung a shebe ngwana motho bophelo bo nyolosetsa e le yena ya ntseng a tshela petrole kapa mafura mollong. Ngwana motho a phela hampe ho na le batho ba thata. Mamedi dumellana le nna. Ha ke tsebe hore na o sebakeng se feng o tlo mmone o thata. Ntate Motaung a fihle ho ausinwa, a fihle ho mme, a mo bolelle wa morata, a mo tshepise mahodimo, a mo tshepise lefatshe, a nana mononono sahanyane ka diranta tse 100 o fihla diranteng tse 500 o fihlela ausinwa mme yenwa pelo ya hae nolofala a qetelletse a itse yenwa e hlile ke yena monna a thehatsi Ntate Motaung ke phephe ha ika ya dula hodima hae e tlo moloma. Moruti Maine ke utlwile ka tsebe tse pedi o re phephe ha yo lome ha e sa dula pela hao e tshwanetse e dule ho wena jwale ya o loma. Ntate Motaung ke ba bakae ka jeno lena? Hallelujah. Ba setse le bana. Hallelujah. O ile monna a shwa motho wa gwetse kepisi le diteki ke elwa. Ntate Motaung tjhelete ya hae fella strateng Maine. empa hape ba teng Ntate Motaung batho ba thata. Yes. Mena monna o etsa matsapa o thula ka mona o thula ka mona sehwai sa monna o tsoaile o seng maotong a hae o bona ka dikgohlopo a ntsa phukalla. Ntate Motaung phoka ye maotong a hae e a o bolella hore monna enwa e hlile ka nnete o tshwere ka thata a ba bapala ka ena yena mme a ba bapala ka ena hobane jwale o bolela hore ha ana nako ya botshehla boy le ha fihla hae o utlwa ka mofufutso e seng o ba ha hlapa empa o tswa sela o batlela bana dijo le bohobe mosadi wa hae ke yena wa pelo Ntate Motaung ke shebile nako wa pelo e thata na le batho ba pelo tse thata e tshware Maine e tshware Mofokeng ke mabenkeleng e tshware. Ke nna mme Sisi Sefora Ntomela mopremiri wa Freestata. Bana ba ka e reng ke le lakaletse mahlohonolo hopolang 2019 Free State number 1, 2020 Free State number 1, 2021 Free State number 1, 2022 e matsohong a lona. Empa re a tseba hobane ha le no reporta e reng ke le lakaletse mahlohonolo ebile ke le bolelle hore re le tshepile. Re a tseba hoba le tla ba pheta le be le ba phete le be le ba phete ebile le tlo ba pheta ho fihlela ba be ba tlwaela. Le tle le ngole hantle modimo ke eo ke le lakaletsa mahlohonolo ke a leboha. Ho lona bana ba ngolang modimo le etse hantle. Ntate Maine ho na le batho ba pelo tse thata ho na le motho wa pelo e thata ho na le momamedi ya dutseng hona jwala re jo yey nkgono pelo e thata e mongwe re ntate o pelo e thata e mongwe re mme o pe e mongwe re ngwaneso o ke tswalwane le yena o pelo e thata e mongwe re malome hona le ngwana batswadi ba hae lefu le ba hlothile. Hallelujah. Lefu la ba hlwibila jwalo ka phako e hlwibila tsuonyana ba mo sietse ntlo ba mo sietse le koloi le thepa. Ntate Motaung ho na le batho ba thata ntlo ena ya rekiswa ka jeno ngwana ena o tshwanetse a ilo etsa mokhukhu Maine o ba ntlo e nkuwe ke rangwane kapa ke malome ka pelo e thata ka pelo e thata ha ba re letho
ka bokamoso ba ngwana eno. Hai! Bohloko ke bona ke hore ba ne ba le teng lefung, ba bona ngwana eno ha tsietsana, ha hopola hore tsa bophelo di a kallana. Kajeno lena mafa ngwana eno a joa ke batho ba bang. Ba pelo di Momamedi, ha ke thata. tsebe na o kae, empa le moya wa ka ka nako ena. Ntate Motang ke a utlwa ho na le ngwana ya phelang hampe. Ntatai le mai ba mo sietse dintho, empa neng ho na le mekunyane ye jang thepa, Ai. ye jang mafa ntatai. Ako kene official page ya rona ke re tlotla rapela le wena tshebeletsong ya lesedi. Oh, yeah. Ho le hlohonololo ba pelo e bonolo, Oh, yeah. ho le hlohonololo ba bonolo. Ah. Ntate Motang, ho na le batho ba thata ya sa kgoneng le hore a ka etsa eng kapa eng. Ho na le nkgono ya llang hona jwale tjhelete ya hae ya pay. Ntate Motang, ngwana a ja dithethefatsi tsa itamolo. Ai chai, maine. Nkgono ke ka nnete o phela ha bohloko, ha tshwanetse a kofelle tseo ya boqheku. Ntate Motang a ikofella hantle. O kile a re o bala pesalime ya 70 a na le metso e meraro. Ai. A re Jehova o sekebe wa ntahla ha matlaka a fela. Empa le ha o le jwalo Ntate Motang, ngwana enwa o ntse a tsoela nkgono A Matala. Nkgono ya tseba pesalime ena ya 71 Hallelujah. temana ya borobong ha ere o se ka ntahla mehleng ya botsofadi ba Ah. ha matlaka a fela. Ah. O se ke wa ntlohela. Ah. Ngwana ena ke ena a phedisang nkgono. Ba ba Ntate Motang ba ba otla le ho ba otla. Oh yeah. Na le batho ba pelo tse thata. Eba Morena Jesu Kriste ha qeta ho bua mantswe yana, o re ho le hlohonololo ba lapelang ho loka. Re temaneng ya botshelela. Temaneng ya botshelela re ho Matthew 5, Matthew 5. Haebe ke nepa re ho Matthew Ke yona 5. Ntate Motang. Mme re ya temaneng ya botshelela ho le hlohonololo ba Yes. lapelang ho loka, ba nyoretsweng hona hobane ba tla kgoriswa. Ntate Motang, hore mongodi ha a ngola hore ho na le motho ya tsebang ho nwesetsa, ho nyorolla le ho fepa bokgopo ba hae. Oh yes. Jwale Morena Jesu re ho le hlohonololo jwale ba lapelang ho Hona. loka. Kore e re mohlang o lapileng o bo lapela ho loka. Ah, hallelujah. Tlala ha e o tshwere ebe o tshwaretse ho loka. Lenyora ha le fihla ho wena o re ka re nka theolela ka ntho e itseng. Oh yes. Ebe le hore Ntate Motang o batla ho loka. Ah. Hobane Bibele e bua mantswe ana e re ba tla kgodiswa hape Ntate Motang Moruti. ba tlo kgodiswa. Hey. Momamedi, nna le wena ka jeno lena tshebeletsong ya lesedi etellong mongodi ena ha a ngola hore ntho e re ka ra e etsang ke ena ke hore re inehele, Eh ya ke hore re sarende. Hallelujah. Ntate Motang, ho fihlela boemo bo ba kgolo ke hore o re ho Modimo, ntate ke hlolehile, ntate ha ke sa kgona, Hallelujah. ntate ke imetswe. Hobane hona Ntate Motang ya fankgeding yona yena ya Mateo ho na le mantswe a Morena Jesu a buang mathela leqhepeng la 773 Moruti wa ka. re kgaolong ya 10 le motso le mong temana ke ya 20 a na le metso e robedi. Bibele e bua mantswe ana tlong ho nna Ai. lona bohle ba kgathetseng Kakati. ba imelwang Kakati. mme ke tla le imolla. Inkeleng joko ya ka mme le ithute ho nna hobane ke mosa le pelo e noko, mme le tla fumanela meya ya lona phomolo. Hobane joko ya ka e tjhatsi le phahlo ya ka ha ena boima. Morena Jesu Kriste o bua mantswe ana hore haeba maemong ana sarenda tlohon Ntate Motang temane qetang o e bala ha e bitse motho a ntse a kgona ho jara. Ah. E bitsa ya reng ke utlwile
ke lemaditse bana ba batho. Ntate Modau, moruti wa ka re ya kwala jwa ke utlwa o fetola lelekela sene ha re kwala. ke ya kwala jwa le moruti wa Ho le hlohonolo. Ho le hlohonolo. Ho le hlohonolo. Ntate re fe pelo ya hao. Hore nna le momamedi ho seng ha ka jena. Re mpe re be ba le hlohonolo. amen Re a rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. ha e qetela moruti jwalo ka o qeta o rapela mofokeng e mong o le hlonono ba mohau hobane ba tla hauhelwa ke a leboha moruti wa ka A re fe Modimo sebaka etse mosebetsi. momamedi ho na le babamedi ba bangata ba ngolang mona ba batla ho tseba re ne re le bokae. Mateo 5 thuto ya thabeng mahlonolo ho le hlonolo ba mohau hobane ba tla hauhelwa. Ha o sena mohau e re ke tlwele mona hobane jwale ke lokela ho lata moruti. Ha o se bonolo le pelo e thata e re ke tlwele mona hobane jwale ke batla ho lata moruti. Ke Matthew 5 thuto ya thabeng mahlonolo. Modimo a o etse hantle, a o fe pelo e bonolo, Modimo a o fe mohau wa hae kgotso. Lesedi FM, le hae le mofuthu.